Something
Itipon mo king lagi ning igpam, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ng ginutang Yesu Kristo, ing lugod ng Diyos, at ing sala ng Espiritu Santo, manatili kay kayungan. At kay kaan timurin. Kapatid, kaniting kaildawan, pag masusyan tayo, ing makapasibaling ka-fiesta ng kakatang malapatron, Santiago Apostol. Batang maging karapat dapat, kaniting pamitipon, susyantala, ing kakatang maging pamikasala. Aminan ko, king Diyos, sa mapamakalulu at kay kayo kapatid, ing may kasala kong bina, king pamisip, pamangamadang pong pamanyapat, king marok, at king pamagtamatad, king gawa, king mayap, asukat ko sanang depat. Kasalanan kong mabayad. Ulinitay panigapu ko kang nuwa na Mariang kapilamang Birhen, karing sa belang anghel ang pong banal, at kay kapatid, ipanalangin niyo ko king Diyos sa ginutamo. Ing Diyos sa may payang tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangabataw, daring kasalanan tamo, idala na katasana, king biye alanganga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ligayaking Diyos, pagkatas-katasan, at ingapin kapayapan, karing tao ngayang kalukuran. Ligayaking Diyos, pagkatas-katasan, at ingapin kapayapan, karing tao ngayang kalukuran. Salamatan na kapaliling marakoy mong ligaya. Inong Diyos alining banwa, Diyos ipang mayupaya. Igayaking Diyos ikatas-katasan, at kinyaking kapayapan, paring taong kayang kalukuran. Ikaw ko, Yesu Cristo. Ilong Diyos, Kordero ng Diyos, anak na nilipon. Ikaw nilanak mo, karing kasalanan, pakaluluwa
kapayapan, karing taong kayang kalukuran. Muling ikang bukod kahalal-banalan, ikang bukod Ginoo at kakatas-kahatasan, Yesu Kristo. Kagumling Espiritong Banal, ligaya na ning Diyos ipang. Amen. Ligaya king Diyos, king kakatas-katasan, at iyakong kahayapan, karing taong kayang kaluguran. Ligaya king Diyos, king kakatas-katasan, at iyakong kahayapan, karing taong kayang kaluguran. Manalangin tamo. O Diyos sa ginumi, king pamibabuning nuan Apostol Santiago, king Diana, biriyan mong may pabanalaning kamumulan ng binunga ning obra ding apostol mo. Ipagkalumo king Santa Iglesia, aming miranyang tetagan king kasalpantayanan, ape patutwanan iting apostol, at alang-alang mo rin king pamamilatana, miyat danan niya sana king madagulalugod mo, itiaduan mi, king kapamulataning ginaming Yesu Kristong anak mo, mabibiyem pong magari kambe mo, king kami tunganing banala, Espiritu, Diyos, manggaman king alangangga. Pamamasang ibat, king kadua ng sulat San Pablo, king kapulungan karin Korinto. Inganti kaniting pibanjan, daralamiya, antimowari karing lulanan akapsa. Ban makilalang masala, king anti kaniting, makanyan kanya ng upaya, king Diyos manibatan, at kay kami. Makapadurot kay kami, imiyayaliwang kaligaligan. Dapot kebetasang mabibigo. Agyang alakeng akakit alunas, karing problema mi. Nakeman milalako pag-asa. Dakal na rin kasalang alulupig kay kami. Dapot, kami bitasang kawawalan kakaluguran. Maralas kaming manasakit. Dapot era na keman, alilipol. Kapilan man at nukarin man, daralami karing katawan ming mayna, ing kamatayan ng Jesus. Banketo, ing biyena, milantad naman, king katawan mi. Wa, kabang mabiye kami, mingangadim ke aldo-aldo, king kamatayan. Alang-alang kang Jesus, banketo, king katawan ming matbud, ing biyen ng Jesus, masalayang milantad. Nano pata, kabang tatalab ing kamatayan ke kami, gugusal naman ke kayo ing biye. Dapot, antiningatso naman ke kami, ing diwa ning kasalpantayanan, ababanggitan ning kasulatan. Meniwala ko, inyasat migsalita ko. Kami, maniwala kami, inyasat magsalita kami naman. Ngening balumi, king impanga subling mye, ning ginong Jesus, pasubya na kaming mye, kambe ng Jesus, at idala na kami, kaya beyo, king kayang arapan. At iting sabla,
pawangan para king kapakinabangan niyo. Kanita, kuntoro darakal ing grasyang may pagkalob karing tao, lalo naman miragdag ing kasalpantayanan, king ikaligaya ning Diyos. Ing amano ning Ginoo. Salamat po, Diyos, Alleluia. Salamat ka rin kay Kamamanu. Ilang sikanan, ilang miyemi. Salamat po, Diyos, sa ginumi. Dalit na pakibat, salbag lang mipnong tangis, mupul lang mipnong tula, salbag lang mipnong tangis, mupul lang mipnong tula. Ikanta tayo po. Salbag lang mipnong tangis, mupul lang mipnong tula. Salbag lang mipnong tangis, mupul lang mipnong tulang. Salbag lang mipnong tangis, mupul lang mipnong tulang. Salbag lang mipnong tangis, mupul lang mipnong tulang. Inyang binalik noning Ginoo, ding bihag ning Zion. Bala mo ari maninap kami, kanit aking sagakgak, mengap nulang asbuk mi, ading dilaking pamagsayami. Salbag lang mipnong tangis, mupul lang mipnong tulang. Salbag lang mipnong tangis, mupul lang mipnong tulang. Kanita sinabirabusal ding bansa, mikakaragul lang depat ning Ginoo para karelang. Detang tatanamip nung tangis, masaya kaming emunano. Salbag lang mipnong tangis, mupul lang mipnong tulang. Salbag lang mipnong tangis, mupul lang mipnong tulang. Ibalik mo ing masanting ming kapalaran, O Ginoo. Kalupaning dano madarabulbul, kingilang ning mauling. Detang tatanamip nung tangis, mupul naman
nung tangis, mupul langit nung tulap, salbag langit nung tangis, mupul langit nung tulap. Agyamang labas lang tatangis, magdala ka ring biningi salbag nam. Muli lang mipnong tulap, mamusan king pupuldam. Salbag lang mipnong tangis, mupul lang mipnong tulap. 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 Pamamasang ibot, king libro ning kapahayagan. Liban na ako ning espiritu, at dela na ako ning anghel, king taluktok ning metong abundok, abinang matas. At pepakit na yakanako ing Jerusalem, ing banal a syudad. Lulwalyang pakuldas banwa, ibat king Diyos. Mininingning ya king maslag ng kamalan ning Diyos, at maningning ya, antimo ing iyas, at tutungmal akawangis ning aspe, amalino anting kristal. Ding padera makapadurot kaniti, sakdal lakatas. At atin lang 12 pasbol. King balang metong kareting pasbol, ating metong ahanghel. At babo ning balang metong kareting pasbol, makasulat siya lagyo, ning metong karing 12 tribo ning Israel. King Dane aslagan, at lula ding pasbol. King Dane amyanan, at lula ding pasbol. King Dane mauli, at lula. At King Dane albugan, at lula naman. Ing pader makatalakadyo, baboring 12 batong peka pundasyon. At ing balang metong kareti, at inyang metong karing lagyo, raring 12 apostol ning kordero. Ding pundasyon na ning pader, may palamot siyan lo, karing miyaliwang uring batong mga mal. Ding 12 pasbol, gewala karing perlas. Ing balang pasbol, may gawaya king metong mong perlas. At ing prinsipal ng dalan ning syudad, daliseyang ginto, malinoyo anting kristal. Ikit-ikit ko, alang templo kilub ning syudad, anti ning ginong Diyos, ang mayupayang toto, ampon ing kordero, ila mismo ing templo. Ing syudad, ene kailangan ning aldo, o ing bulan para sumalayo. Anti ing miyaslagan ne, king maningning ng ligaya ng Diyos, at ing kordero, may ngariyang metong amaslag, asuluging babye sala kayo. Ding bansa, lumapit la king kayang sala, at ding ari, ketiking labwad, idalara kayo, ing karelang kayamanan. Ding pasbol ning syudad, makabuklat lang malwalas pati ngapon, at ala ng bitasang bengi ka rin, at ding bansa datang lo, daralalang lungog king syudad, ing pibandyan do,
ating sablarang kayatinan. Alang na mang marungis ang malyaring milub ka rin, ni alang malyaring milub at taong makasumami dapat o mga laram. Pablasang ding lulub ka rin, ilamo bukod, detang makalista lagyo, king libro ng biye, ay ingatan ning kordero. Ing amano ning Ginoo. Salamat po, Diyos, Alleluia. Salamat pa rin kay Kamanu. Ilang sikanan ilang miyemi. Salamat po, Diyos, amin lumi. Ako ing memili kay kayo, ibat king yato, nga na ning Ginoo. Banlumwal kayo at pasipamunga karing bungang manatili. Alleluia. Alleluia. Ing Ginoo manatiliya ke kayo. Pamamasa, kigmaya pabalita, agpangkang San Mateo. Linapit ya kanita ing asama ng Zebedeo. Kaya benala ring adwa ng anak, dinukuyang malalam arapan ng Yesus, uling atin niyang buring pakisabing mayap kaya. Kitang ng Jesus kaya, nano ing malyari kong asuyo keka, may kibatya ing babayi, sana po, rening adwa kong anak, paluklukan nyo lang mingat ba ke kayo, potang miras na ing ke kayong pamagari. Yubaloy nga adwan nyo, nga nang mekibat Jesus karela, agiyo kayang minum king kalis, malapit ko ng inuman, mekibat la, opo agyumi, wa, king kalis al inuman ko, minum kayo naman, dapot, alayo ka na ako ing upayang mamili, nung ninong lukluk king banda kong wanan, at king banda kong kaili. Deti, mga intudila, karetang tildwa na ningig pa ko. Inyang di nga pulong alagad dimdam dayti, mimwala ka ring di kapatad. Inyang Jesus inaus na lang mitipon king harapana at ngana karela. Baluyo, ding pekapunda, ding pinili, paginula, karing taong sasakupan da, at ding bamuntukan, ila ing mapalyari buri. Itingeni, sukat mapalyari ke kayo. Yung nino man ke kayo, bisayang maging maula, busalyo, sukat yang sumuyo ke kayo, at nino man ing bisang maging mumo ng dili, sukat yang maging alipan. Kalupan na ning anak ning tao, adinatang eban pasuyo, nun eban sumuyuya, at midaon king biyena, para king ikayat bus ding dakal. Ing maya pabalita ning Ginoo. Puri
Maya pa, abak po kay kungan happy fiesta po kay kayo. Kang pong Mark, ang po pa po karing paring kayabing kung celebrante kening Fiesta Mass. Maya pa yabak po among ngini pong aldong iti parang alantaya ing kakatamo pong patulunan ni Santiago. At balutan naman po, kini mo pong ibanghelyong may basa ngining aldong iti. Sasabihan na kay katamo, ne po, nung king kasi ka ng lubbo po, eya matalo i Santiago. Ne po. Actually pin po, ing binasa tamo, iba't ya kang San Mateo. Ne po. Kang San Mateo, ing imana. Ne po. Iyang linapit kang Jesus. Nung lawendya po kang San Marcos, ila mismong mikapatad. Ila pong linapit. Ne po. Nyapin po sasabihan ko, nung singkasikan mong lub. Ne po. Eya matalo, ing kakatamong patulunan. At nung lawenyo po, ne po, kaya pong metong akwento naman, akit yu, deni nga duwang mikapatad da reni, ne po, tinubod no po ning Ginu, king metong balen daring Samaritano. Kaya ba't ede po kanuburing tanggapan ing Ginu? Nano po kanu, ing sinabi da rening mikapatad kayabi Santiago, ne po, Gino, bisa ka nga ng makanyan, pati pa kaming api iba't banwa, ban kanita lipulan la, rening ebisang tanggap keka. Anyapin po, nung mo pong sikanan lub, atin niya, Santiago. Pero po, aliwayang aliwa, ing papasyag na kekatamo, ning kekatamong mumunang pamamasa, nginingaldong iti. Bakit po? Kasi po, payalala na, siguro ining bagi, abanaag o realize na ning kekatamong patulunan, king kekaba na ning pamakyabe na ning king Ginu. Nano po, naitamungan, ne po, tamo, uli na ning malikas talog, uling agyu tamo, napubuning sabyanita, pwede tanang maging bully, nga dapin po de nga anak ngene. Bakit? Uling tatalnan tamo, iting upaya, iting sikanan, ne po, king kekatamong sarili, kapamilatan na ning may nang kapsa. We are just earthen vessels. Mga inatamo mo, ing sikanan, naman talaga kekatamo. Ing sikanan, manibatan, kingapong Ginu. Pero lipat na nita, ing makamangha, nga na po ning kekatamo mo munang pamamasa, agyang may natamo, agyang malulupig tamo, agyang daralan tamong kasakitan, ne po, agyang dakal tamo pamaging kasalang, nga nanining kekatamong mumunang pamamasa. Tamo dapat milalako kapanayan. Tamo lubos malulupig. Tamo milalako kakaluguran. Bakit? Simple mo. Uli na ning kekatamong sariling kagiwan. Uli na ning kekatamong sariling sikanan. Uli na ning ingginu, kayabe taya. Yan ning pangako na ning Ginu, karing kayang alagad. I will always be with you until the end of the age. Anyapin po, itamo mo naman ang gangeni. Po. Siguro, nakatamo kasing sikanlub ne po, Santiago. Pero, tamo milalako pag-asa. Tamo kukurol kingarap na ning kapagsukan. Uling balo tamo, nakatamo lakwan ning Ginu. At yan dapat ing munye sikanan kekatamo. Munye pag-asa kekatamo. At yan dapat ing kekatamong panaligan king bietamo. Banketa, nanuman ing harapan tamo, nanuman ing mayanyawad akasuyuan kekatamo, kalupa na ning Ginu sa sabyana, di natangko, eban pasuyo, nun eban sumuyo. Ne po, nanuman itang kasuyuan, mayanyawad kekatamo, kalupa na sanang Santiago, sabi tamo, makasadya kami, at syu kami, at agyuming daptan yan, uli na ning kaming sariling sikanan, nune
uli na ning balumi, emo kami lakwan. Yan po sana ing matibe kasalpantayanan at kapanaligan ipamilata na kekatamu ning kekatamong mal apatulunan. Santiago, ipanalangin mo kami. Talakad tangan po. Pakamalan kong kapatid, Ikristo, kaluguraning Santa Iglesiana, antabayanan ampong ingatane, ulinita, marapta mo kaya, king bitnong kapanaligan, at ngatangin ing sumabi. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ulitan tayo po. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginoo, ipagkalog mong miligtas laring sa blang tao at abalura ing katutuan. Ipanalangin mi keko, o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ipakit mo, o Ginoo, ing malasakit mo karing alang obra. Ipagkalog mo ing agadlasang manakit matatag akapanintunan. Ipanalangin mi keko, o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginoo, maging metong kasanang santungan karing may alipusta, metong nga santungan king oras ning kaligaligan. Ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginoo, saupan mo kaming tupad king batas ning lugod mo, kapamila taning pamanuro mo kaya kaming mitatambayan. Ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Adwan tangin ni ing sarilitang kapagnasam. O Diyos, sa igpami, kapamilataning panalangin ng Nuana Santiago, sa upan ampong pakiramdaman mo kami sana, karingke kaming kayadwanan. Irisan ang pamaglakbe, miking be, maging meto yung pamaglakbe, ning kasuywan, karing kaparaming tao. Tiyadwan mi, kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Salpantayat ang pagtingaman
Manalangin kayo, kapatid, baning kay katang daon matanggap iya, arapaning Diyos, sigpang maipayang tutu. Tanggapanen sana ning Ginoy ting daon karing gamat mo. King ikapurian po ni kaligaya ning lagyuna. King ikasaplalata mo at ning mabilog ng banal a kapulungan. Manalangin tamo. O Diyos sa Ginumi, wasan mo kami sanang malinis king makakabos mong binyag, ning pamaylasa ning anak mo. Ban kaniting ka fiesta ng Nuana Santiago, ing mumunang diling apostol, abirian mong minaldok, king mapait ng kalis, ning pamaylasa ng Kristo. Adawon miya sana iting sakripisyong makaligaya kiko, itiadwan mi, kapamilata ng Kristong Ginumi. Ing Ginoo mantabaya kay kayo. At kekaan timurin. Idasyula ring puso yu. Makatas na laking Ginoo. Pasalamatan tayong Diyos sa ginutam. Iti karapat dapat ampon matulid. Tunepin karapat dapat ang pong matulid ing purian ang pong pasalamatan daka. Kapilan man ang pong nukarin manawig pa, Diyos sa malugod ang pong maganaka. Ikay nga lang ang gamong paspastul, kapilan man may painggulutan ing kawan mo, ninebagkus parati meng ingatan ang pong ipaglualo, kapamulatan ing nuan mong apostol, banketa mi panibalan niya, karin muring talapanibala til dumo kaya, ban mi sunduing obra mo antimong pastol. Uli nito, kambering sa blang anghel ang pong banal, ing banwang pong yato daralitla, ing masayang kapurian mo, kabang ikami kambening mabilog sa Santa Iglesia, papasyag ming kang ligaya, ngaming ang magkanta. Sanctus Dominus Deus Sabaoth, Sanctus Dominus Deus Sabaoth. Sanctus Dominus Deus Sabaoth, Sanctus Dominus Deus Sabaoth. Benedictus Dei venit, illumine Sanctus Dominus Deus Sabaoth, Sanctus Dominus Deus Sabaoth. Ikapining banal o ikpa ikaing sibuling sablang kabanalan, ulinitay panigapumay tugtugmay ng Espiritu mo antimoying titipang ambon, kareting ayin mi, ban pabandalanala at para kay kami, gawa na lang katawan, ang pondaya ng ginuming Hesu Kristo. At atandanan mi pa, kanitang benging mi panganyayaya, at bayo na kusang lubdinaw ning bena, king pamaylasa ang pong kamatayana, king wane ing tinape, pe pasalamatan na ka at pinuri, pirasune ing tinape, dinwang ne iti karingkay ang disipulos at ngana, kunanye iti ikayungan at kananye, uling iti ing katawan ko, amidawon, para kay kayo.
Makanyan mo naman kay bating apunan, king wanaing kalis, pasibayo, pepasalamata na ka at pinuri. Dinwang na iti karingkay ang disipulos at ngana. Kuanan niya iti ikayungan at minum kayo kaniti. Uling iti ang kalis ning daya ko. Ing daya ning bayo ang pangalanganggang tipan. Ami bubu para kay kayuan po para karing sablang tao. Ban kanita may patawaran laring kasalanan, dabtay niya iti, kimpamigaga na kayo kanako. Misteryo ning gagatang kasalpantayanan. Inihangay ni gaganakan mi o mapamakalulungig paing kamatay ng poning pangasuli ng mebe, daraw me kekaiting tinapening be ating kalising kaligtasan, laiming pasalamatan keko, ing pepaliarian mo kaming matampang talakad, harapan mo ampon sumuyo keko. Ikami ang sanang misulo-sulo, king katawan ng pondaya ng Kristo, tipunan na kami anting metong, ning banal ay Espiritu. Ganakan me o igpa, ing banal na kapulungan mo, ang makalaganap king meto yado. Ban mi ganap yaking lugod, kambe ng Leo, ing Papa mi, i Florentino at Pasiano, ding obispo mi, ding sablang pari, ampong diakono, at ding sablang susuyo, king kapulungan mo. Ganakan mula naman ding kapatad mi, aminuna ng pepaynawa, king piung kapanayan, ding pangasubling mebye. Idala mula ding sablang miyango na biye, king pakalulu mo, keting masalang arapan mo. Pakaluluan mo kamingan, gawan mo kamingan karapat dapat, magkamit king biye alanganga, ban kambening nuwa na Birhen Maria, ing duning Diyos. Kambe ng San Jose, ing esposo na, kambe ding nuwan apostol, kambe ng Santiago, at ding sablang banal, mibyebe kalugod-lugod keka, king kekabaning panahon, apurya ng pong paapaligayan da kasana, king kapamilata ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana, kambe nampon kaya, kagumning balala Espiritu, sablang parangalampong ligaya keka. O Diyos, igpanglubos may paya, manggaman king alanganga. Kimit ng kapanaligan at lugod, manalangin tangay ning taimtim kingig pa.
Igabos mo kami king sablang Maroko, igpa malagon ming ipagkalubing kapayapan king panahon may, ban king kasaupaning pakalolo mo, may timawa kaming parate king pamanalipan ning kasalanan, at may kabyos kaming alang kasasagkulan, king sablang kaligaligan, kabang panayan ng pong pagsadian mi, impanyatang ng mitnong ligay ning talapangabos mi, Yesu Kristo. O Diyos, sa ikpaming ginumeng Yesu Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan alakon ko kay ing kapayapan ko babiye ko kayo. E mula sana babalik doon ing kasalanan may, nunay pansinan mo ing kasalpantayanan ing Santa Iglesia mo, at pamayapan ang pong pisan metungan, agpang king kaburian mo, ikang mabibiyem pong magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing lugod at kapayapanan ing Ginoo mantabe sana kapilan man kayo. At keka antimori. Matula tapong pakit ing kapayapan king balang metong at metong. Peace be with you. Diyo'ing kordero ng Diyos, ang ginutang Yesu Kristo, may lalakoking kasalanan ng yato, wala rin mayawos, kaniting apunaning kordero. Ginoo, ek matampan tanggap keka. Dapat yagkasbay nga mano mo, kumayap na ako. Katawan ng Kristo. Amen.
Manalangin tamo. Oy paming banal, sa upana kami sana ning Apostol Santiago, king pamamilatana, gining tinggap miyang mitnong tulaing banal mong sakramento, bilang pamagmasusiking kafiestana, itiadwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Luklok tapong po. Mayapayabak po kaya katamungan, atinta mo pong second collection at dating malikum pong pondo, ilang pandagdag suporta, karing aktibidades at proyekto na po ning Betis Fiesta Committee 2026. At alok mila rin po kaya kayo ding raffle tickets, mamalaga pong 100 pesos. Ing partial draw na po niti, maganap yaking October 25, 2026. Ing grand draw naman po, maganap yaking January 10, 2027. Ing tutukita mo pong banal na misa, alas 10 na po ning abak. Dakal pong salamat. May payapag po kay kayungan. Masayang piyesta po kay kayo. Viva pong Tiago! Bunitala pong pasalamatan rin kay katamong igmasusi kay katamong misa. Ngeni, mumunang-muna rin kay katamong kabikarya. Bikarya na ng St. Joseph. Panimunanin kay katang Vicar Foreign. Iya pong Mark Manabat. Ne po. Palapakan tayo po. Kadwa po ya pong Bogs, makasayin ting Santa Rita, kaya ben king parokya pong Mon Torres, ya pong Carlos, sampo po ya pong Laudimen. At pasalamatan tayo po yung migomilya mo naman ni Father Angel Gamboa, yung Paris Priest ng Blessed Trinity, King Pilar Village. Pupurin kay katang kapatid, King Seminaryo, Formators, muna iyapon Jason, kaya betang po Kenny, Jason Miranda, yung rektor na po ng seminaryo, Chuya, yung kagalang-galang Father Kenneth Alde. Kaya bene po iyapong Floran Cortez, ang po iyapong Mark Symbol. Ating kasiping tao po banda Kenny, iyapong Alex, Kenny King Kabalansyan, iyapong Alex Dison. Bapake po, iyapong Alex, Bapake. Antimurin, ing kapatutamong retired mo naman iyapong Rafi de la Cruz. Pupuing Paris Priest King Tokwing Pora, yapong Gabi Mercado. Palapakan tala po. Among dakaladakal, salamat po. At yapong Bong Pangan, yung katamong Judicial Vicar. Talakatan ng ampu. Sa
ing ginumanatili ake kayo. At kekan timuri. Dukuyo po rin buntukyo at maniga po keng bendisyon ng Diyos. Inginu telakad na kayo baboring pundasyon ng apostol, bendisyonan na kayo sana, alang-alang king kabanalan ng pong panalangin na ning nuwan apostol Santiago. Amen. Inginu pikalab na eke kayo, ing turu ampon alimbawa daring apostol, nalamdang kayampunan, maging talapatuto na kayo sana ning Diyos karing sablang tao. Amen. Maging matatag ing kasalpantayanan nyo, paulin ing pamaniwalayo king turu daring apostol, king kasaupan ing karelang panalangin, pangintulir nyo sanang miras, king alanganggang balayan karing banwa. Amen. Kambeda po rin kalupakumpari, bendisyonan da kayo. At bendisyonan na kayo ning lubos maipayang ginong Diyos, ning igpa, anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Midaune po yung Santa Misa, ume kayo king kapayapan. Salamat, King Happy Fiesta! Viva Punchago!